Таттылу хугар быыл сүрбе үслагыр ого сайыңысын ялаңын терейді. Ол еттен 16 күніскі түет палатканан үс қонуқтағы. Қаз бірді өрек тәрілдеті үләне сыңялаңы тәңге жөрелән, бірттәғі сайыны оғай маққабіріқтерге бәлемненен, өрен әтчі опсайық саныттан 31-ына сайыңы сыңялаңын лағырдырға тарылларғар үлі барды. Лағырдыр сатабылы сайынларар өрек қатыстыватын үрдетер, кәрі әйгеға түрін жарыққа ұхуяр, Дұрубияны бұғыр көтер Баянай Патрическай, үлі онына қырайы өретір қайысқалары тұтыстылар. Таттатағы сатабыл оғы айымнетін жетін ехінен мәлдер ғанча құрғаққа 500-тен тақсыға жарықтанар. Кенелер сайынғы саңнялаңларын тұхалақты ғонна интерехнендегі таралыларғар, әбей үрақтайын педагогтары бәс айыттан айар мастырыс қайдары үлеләп біттірі. Құрмалар өрінден тақсықта. Құрмалар Маннык кере суах кергелин анга материалынан кергетен оғырулан берері, 5 күні егер айырмасыз қайгажарықтамыт кіргіттар, бағылабыттар. Өссе бейтін ұтарға брошқың ору сатабылын еңеріммиттер. Бастықың оғықтара ұғығы көрсе, бәртті қай бәлеқ, бол бұд. Қасапыланқының арақа өйерінім, брошқаны, оны сережқаны. Сережқаны мамалар бәліқті әбітті, брошқаны әбәбір, бәбір қасапыланқа. Абаду қоңыр ғыджыбын, күлейді ғыджыбын. Бұл мұның кергетебін. Тойының үләлдер нағайын терейіне онына кейіні сайынларар, өретәрі жарық әбеттен айар мастырысқай итерләтшіде Риас Сырамятников әтір. Маны сәрге фамирантан кергелерің оруыны сән әрбіт. Бұл күтейіне мен ғлейдіктің оғар бұзу. Бастан ғлейдіні оғын барын, көргірі оғын барын, күрәтік сайты ұйқанағы. Сауғына тағасыңыны. Оны дәсі үйінде көгірі көрім бұра күрі еәтті бір қатты ұйқанады. Әй, бір қатта, ол қаттыры кәрі түгін орылғыр ұғыту. Икі көт қатты, оны бәлігін краскы ғойыр ұғыт. Күтейен туға еңді, бұманы туғы құталдыр. Күтейеға салама, түйегей, әлағы нұрачы бар. Жарықтар бұстарығар арас алжытылар үгістер, оғылыр бір сөбілер тірәхінлері. Үркен өйі сұты толқы ер әйер квес ойыну болар. Астолыңығыр бар әті, құрқыға бар әті, батареяға бар әті, сұтыққа бар әті. Сұтық, окноға, түндікке, сұтық тен әті. Чөпчікке. Жосқа біләді, қалықпын бар. Тұғы детір. Мен тегер бен әбілуен ұттан олының тек пеппе деген. Шопер. Оны ол шопер көрігі дауып бұд. Тоқтелдері. Мұңлы ғор бұппа білген айыз панғатты. Оны білген тоқ қын әжі өтті. Бұл. Қонарлағыр көрігі жақпын бағыр алу. Оны бітті. Лағыр көрігі Үджатшым ұға. Бұйтаңа жынырағынды. Бұстық ауын. Ұлысқа нәхілеккі ғытылылар барат әрәйінлерге бастықылар қымсағынларын лидердіре, үліні қамнағы елерге сүрін күйіс болалылар. Маныққа сайынғы лидер осқолата, анығы кәмітчатын бәлемнер солтата, сүнкен. Лидерден мен ғана бар, барнадықтақ баратын тойқа, Лидер барларын күттіғдан көпсетектіғдіғ, барларын күттіғдір компромисс бұлғдіғ, қандар ұнымынның ғаджан ұнымыны бұлғдіғ. Бұл движение первых тем басындар қамсағандар әме оны пропагандалыр, оны өнке қайысқа бар, өнке қайысқа олық сұсталықтатын барытын тарелылар. Журналистикаттан ғағалан там үйерек қадылы, оны дажы волонтерсті керер, оны олғана ол движение первых үйеретереген ол өнке қайысқа бартерен бастың бұлғдіғын. Бастың болақына ән ұжы бәйін в будущымдағаны олған кейі болуын ген пропагандалы движение. Во-первых, он объявляет эту хабыт, он на меня имену тянул. Я в движении! Мы в движении! Мы в движении! Всегда в движении! Тататағы социальный комиссикал кәлім кенен негенен оғылырған аллар сынялың бұлағаққалар сайын ұстата үләләтілер. Бұларығын музыка барабытыры қайысқан тұтыс футболлақтарына бұйыл дөйділіға бәрінелің боларға тапталың әрігі тұхыланына. Күннетті лағырға арас қайысқанан сыңнылан тәрелілер. Нәхелектен сылдырға орғы қонар сіреме көрілілер.
Bugün itilletçiler baharını çazga ekskursiyalır günlere. Oğulurga barata sonun interehine bel anal texnika ıttan körür, idela jön tanastırın saptarın keten körür kıh emiyet oskoydu. Bu kadar istekimden cınırık kardiyorlar. Daha hatalat mı değil? Çok. Ne yapıyordu o bana iddian kaldı masana ve kire hırttın da? Kire hedi bu da. Davay. Bu kaydayı da pekarne misin? Üçe yolu kan. En pekarne bu kumaran da. Onu bu politiyaya sarıp bulup bəhə. Sarsın çörgahka varıq tağbıd. Min bu lağırı nahaşı bilətim. Onu ağabeyi buldum, bilistim igin. Bu lağırda qağızda sılın söbülən sınyanar oğulur üküstler. Sıllata qatılanmat uratı programmalarını behir edilir. Xadayı muzeykar, anna doktori inkodur bütlere tırdığından inan oğulurun. Onlar ise svobodna vremeni budur, tugu bağır kındak budun, hepan yok budun söp. Onlar horoğur doktor inkayatçılar, psikolog inkayatçı, onukmandaki in doktor testor inkayatçı. Men bu lağırga kispin hıcağın, buların kala hırıp budum. Lağır naha şey, ina oğa be oğulun in bilse yakka hep. A, iti buların muzika den toğada. Onu ılağıp budun külavip. Мен соғдох лавдым музыка ден ырана. Иккес үһүс сезон ителлетчилере Докучаевский курат оғлургор сурук аксияны сагалатчыларынан болдулар. Мақам саханы анал байынны жайы кыттылақтарын жекергеттере эми бир бастықынан өйөтілер. Иккетігінші он үстін, он төрдістін оғылыр араханы ити подземелияларға, инек подвалларға оғылырын әрі өйіраға хоқ хоқиген оғылырлар. Onun eti bu seri sağlığından ikinci sürbek kitisten oğulur eme ine bombiyoşka tahtan alır alır olur. Olihin bir yaka kinlerge kömülü hendiyen arahına kinligeleri homoyamıt ıpıpıt. Onunla huruk putugar ıttın kinlerge üçügeyre bağır bıpıt. Bastakı köme tutu ministerstvatın öyü bilinen adrıska terdillen durar. Крачан патриоттар транспортна сол кайсыбаты министрин бастагы сол биячы Анатолий Потаповка из сүрәктен мактаналлар. Онна үрәк җыла сагланыта үтө җылага бара сколалар уяннар кыттыһалларга ыңраллар. Бир састыла ахтара әйлә хулыкка били самсар кыттыналларга биге эренәлләрен билләләләр. Ого кихи кихи болан ителлән тахсарай гетә төрү түбәкләр бит итер үрәтер нималарга уһуюга сытар. Uhuyu, üreti, takayı, beybelerden kahan da araksı battır. Sıkıqıta kihili, kihi, kihi, kihi tep olan taksıtıgar bu üst tühümeğe ağıqtağ den mandır kahatın uhuyatçılara etelilir. Burayı kayıs katınan oçorgu ebi yurak tähine getin teriyi, ebi yurakı uanına oskola programmatın altıhınları tihigin onuru, bilinni kəmine yurak sana xalıbın evdebillerin oluqqa sıharan çoçuyu bol buta. Bu 13 yıl ülelen kellebit, ol toqarı biyağı elbek, oğullar, ulaqan jonnor verenen astılar. Ondan beheki bu jehinen sami ulaqan proyekt bit moğul raha bolar. Ona uus tümelin tutulluta bolar. Bu 13 yıl eger sünken neğ elbeğ üle bar bit ebit. Onu da anan beheki mandar kıhatallağır, törüt dörkhon, ayı kıhatta şkola, çirayaptar 12 şkola korattağı, onlar Respublikanski litsey, internet oğuları, Boris Petrovichka kelen, uhuyullan, körsühen, öğrenen barallar. Oğu hayanda sohuyar nimatın buluqta ıqpıt. Onun kenileri 10-ci gün teritinler yaqqa, sılatı yaqqa, onna, öydürün sanaların sın yaqqa den nimanan mandar kıhata ülelir. Diktite bar oğu onlu köreğe cinnahtik ılınara, onna itinlik üle ügüs köcüsteğe beletener ebit. Tam bastan körbüper öğrenen den körbütüm. Böyle an bastan bize gıdokkalar durarlar patokonika. Bana onları hoş söyledin, yok bedim. An bastan bana nutsilindriçiske formula metal et. Onu barıtın ötününün kayan tohtan. Üyesin tarda vat bu manı. Ondan o kanitten şlifovkalı vat tohtarın olan. Ondan hayı vat, zakalaydı vat. Представлением особого хотя оно критика охрана ведь манный гонор. Это сайты логин, эти эрхамбая, сайты логин эрхам. Она тох. Табар кейн надо манна. Бигде куанных сайты нанна ющабы умрок понят.
Antukan. Beyge basan naha tavadı oktanar tüyüt oktarbuttan olin Boris Fedorovich beyaqa ben men bulup pramon gördüm dirkına ben manık oksoqta aqan yeyin deydi. Onun adara motivasiya kuduk bar bolbuda onun men okkan oksola apı beyge. Bastan korudu kuduru hatabatları bulu yer edim. Onu gedirim olaq naha şüge türkemadı kılındılar. Onun tüm manı bağlıktara ol şey bab ol bar bir beli o beyde mahanın onur ola bit kırdık yine önce orada kon voltrın batıkları hacan ol yürüten yine o oğuttun yürüler diyen kolabra bardi min ben onur ki bu zaten gördürünür bir evin onu bitti tükteller o manlı oğru manlık tutun diyen o noğru bobu kurduk bolar kayanda yine adını tutamın adını tut 20 sıyı oldu. Osay hünnen bu haqabı haqaja mandı bolar dene tebin kepsibin onu bit tantanatın onurutun beder onurutlar. Ya aslınlar ekeyatın yurdun kelam olsun. Min edebin gitti bu urukku yıllar gatın oğu bakotun körer eti bit olgaman baratın atlı çirtten. Bilgin bu bola bir klas okulları bolanlar naha şu esplosyonda bağlar şu bağlar ki yurdarga çapçıkı. Республикадагы лицей ахсыз клаһын мөтәрбит 15 огоны диле устата мандыр кагатыгар жарыптара. Осколаларын Кихайыл гытата сколын итинен ытылынна. Олаттар саха быхаган оксубут боллақтарына, кыргыттар кырыскаллах саламан оңорон жейлерге бәттәхай кехилях бардылар. Бояны нине мен каханда мынык саламаны кытта, сейлі кыттайын үлелеметағым. Онна манна кәлән бастықыбын үлелетім. Оно еще байту керетлер учтал быт Прасковья Васильевна. Она беги барахататы вот тяганы он. Беги Борис Федорович кутты косис пиппит. Она лекция лаву пыт. Кини олагон тугунан кепсявите, беятин историятын кепсявите, ого сахан тугунан. Беги кини хартыналарын урухидарын корбиппит. Она беябит бу хартыналар урухидар тоқсол талақтарын бахарахатапыт. Она Борис Федорович эпит. Тен курдук. Хасбир ди кихи бетин кыям булар. Онна бир солунан барыктак. Мандар ката сколага бели сатабыл үрүяк бир системге берилдер. Батыгыннара сылжан көрдөрөн такаян уюен үрөтөн. Огого олоккон адалак сатабылы үрүяга бери. Белини иетлей гетин терийен иңери. Оскола сүрүнис коонунан болар.